Kker ad tedduḍ yid-i, ad nruḥ ad nẓer xalti-m, acḥal ayagi ur nerzi ara fell-as. Ur tedduɣ ara a yuma, ur tedduɣ ara. Ziɣ déjà atan lmural-iw iṣubb-as akk lmural. Aql-i deg uɣbel annect-ilat. Ay axeṣṣar-iw a yelli. A ccafuɛa-k a Sidi Ṛebbi. Acu n uɣbel-agi i tesɛiḍ akka? Ma qrib d Remḍan a yuma. Ala tekkateɣ aɣrum d aḥafi. Qrib d Remḍan. Amek ara nesɛeddi Remḍan aseggas-a? Ay a yelli, d wagi d aɣbel ula d kemmini. Yettagi-d Ṛebbi ttawil. Ncallah ad ɣ-d-yawi ṣṣeḥḥa d lehna a yelli, d aya ara d-tiniḍ. Mazal-ikem i lehdur-agi ad d-yawi ṣṣeḥḥa d lehna a yuma, a wigi zik. Tura ad d-yawi d acu ara nečč. Leɛnaya Ṛebbi. Awren uyac, zzit uyac, lbaṭaṭa xas tella ɣlayet, tewweḍ ddunit ar lḥedd-is. Ad yili Ṛebbi yid-neɣ, ad yili Ṛebbi d uẓawali. D ay lxaṭer. Tfuk ddunit. Tura a yuma, i wakken la famille normale ad tɛic bien, ilaq ad ttaɣen kra n 10 imelyan i ccher. U ya Ṛebbi. Ih, ḥerz-iyi yelli, tuɣal tessen ddunit. Tuɣal tettɛellem, meqqret, tessen ad tehder. Aniɣ am kemmini ɣef uɛebbuḍ-im, tzemreḍ ad tuɣaleḍ ur ẓriɣ ara d acu. Atan teẓriḍ akk acu iḍerrun. Acu ara m-iniɣ a yelli? Ur tqelliq ara. Ṛebbi lxir-is annect-ilat. Ad ig Ṛebbi ttawil, ncallah. Ad t-nesɛeddi, ncallah, s ṣṣeḥḥa d lehna ɣer Remḍan-agi. Ncallah ur ifut ara lxir. Nniɣ-am kker tura ad tedduḍ yid-i ɣer xalti-m, i leɛnaya-m, ur bɣiɣ ad ruḥeɣ weḥd-i. Oh, yuma, ur tedduɣ ara, ɛeggzeɣ. Neɣ ẓriɣ amek ad dduɣ, ad dduɣ a yuma. Meqqar ad tesweɣ dinna lqahwa s pâtisserie. Tout de suite ad makiyeɣ ad n-ruḥeɣ. Coucou tout le monde, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ay imelḥanen-iw, j'espère que vous allez bien. Ncallah tgerrzem akk, aql-iken akk en bonne santé. Voilà, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwen n ccɣel akkenni. Donc, sɛiɣ une copine, tesɛa une chaîne YouTube, voilà. Donc, win i yi-ḥemmlen, win i yi-ḥemmlen d ṣṣeḥ, akken d-qqarem acḥal ayagi, les abonnés-inu, surtout tilawin, tiqcicin, parce que la chaîne-agi, elle est très intéressante. Tesɛa daxel des recettes et tout, ma tebɣiḍ ad tuzureḍ, ma tebɣiḍ ad tiḍɛifeḍ, i la peau, i ucebbub, ayen i m-ihwan. Donc, ad truḥ ɣer la chaîne-agi, ad texdem abonné. Voilà, ay imelḥanen-iw, donc, ma tebɣam, s'il vous plaît, rendez-iyi service-agi. Tekcem la chaîne-agi umi qqaren Diva Mina Officiel. Tura ad wen-d-xedmeɣ kullec. Ad wen-d-xedmeɣ même un extrait di la vidéo-ines. Ad tafem diɣen akit le lien de cette chaîne. Ad tafem le premier commentaire, d'accord? Le commentaire-nni épinglé. Ad tappuyim, ad tkecmem direct à la chaîne-nni. Ad tabunim, ad twalim ciṭuḥ akk les vidéos-ines. Voilà, donc ad wen-d-xedmeɣ une capture tura, atan ad tt-id-twalim qbel amek i tettwaxdam la chaîne-agi sufella. Akken i wen-d-nniɣ daɣen, voilà, ad xedmeɣ le lien de cette chaîne partout, partout, ad xedmeɣ di la story, di le premier commentaire, voilà. Di playlist et tout. Ncallah, ncallah, ssarameɣ ad yi-tesferḥem, ad truḥem ad tabunim ar ɣur-s, ad twalim les vidéos-ines. Voilà. Je vous aime trop, ay imelḥanen-iw, ttḥadaret iman-nwen. Atan ad wen-d-ǧǧeɣ un extrait, ciṭuḥ akka, tehder-d akka ciṭuḥ di la vidéo, i wakken ad tt-twalim. Nettat d'origine kabyle, txeddem les vidéos s taɛrabt, voilà. Ssarameɣ ad yi-teddum di lebɣi, ay imelḥanen-iw. D'accord, ur yi-ttḥeccimet ara. Abonnez ar ɣur-s, walit les vidéos-ines, xedmet-as akka ciṭuḥ les commentaires. I wakken akka ncallah ad d-tali la chaîne-ines. Voilà, d ayagi kan i wen-demandiɣ, ay ibaḥanen. السلام عليكم، أزول فلاون خياتي، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل لاباس وبصحة جيدة وانتم تشوفوا هذا الفيديو. راني طليت عليكم اليوم في la chaîne تاع حبيبتي مليكة، اللي نقدم لها يعني تحية كبيرة ونقول لها نحبك بزاف بزاف. خياتي، بلا ما نطول عليكم، ادخلوا انضموا للعائلة نتاعنا، انضموا للقناة نتاعي اسمها ديفا نينا Officiel. راني نقدم لكم فيها وصفات تسمين ووصفات للجمال. بعد أيام إن شاء الله راح نولي نشارك معاكم بإذن الله وصفات اقتصادية وناجحة وروتيني اليومي. خياتي، الشروط سهلة باش تربحوا مبالغ مالية وتربحوا les box تاع الماكياج والبارفان. الشروط هي أنكم تلحقوني ل50,000 K. على بالي تقدروا لها خياتي، ونتمنى تكونوا متابعات وفيات ليا خياتي. فرحوني، وأنا بدوري كذلك راني رايحة نفرحكم بزاف بزاف خياتي. هذه هي، بلا ما نطول عليكم، السحب راهو رايح يكون مجرد ما نلحق ل50,000 K رايحة ندير لايف ونديروا السحب مع بعضنا خياتي. نحبكم بزاف بزاف، تهلاو لي في رواحكم. Voilà, tagini teslam-d akk i ṣṣut-is, الصوت الحنين akk الجميل akk mačči am nekkini. Voilà, taqcict tackit, الله يبارك، ما شاء الله. إن شاء الله ad tessuivim, ad wen-teɛǧeb, ad tesferḥem, u ad yi-tesferḥem diɣ nekkini. Je compte sur vous, ibaḥen-iw, ẓriɣ belli ur tettrefuzim ara lḥaǧa. Ḥemmleɣ-ken grave, grave. Au prochaine vidéo, إن شاء الله. Je vous aime. Partagez la vidéo. Bye. Mouah.